Assalamualaikum teman-teman, kembali lagi di Hendra Prabowo Kebumen. Batuk yang tidak kunjung membaik pastinya bisa sangat membuat tidak nyaman. Pasalnya ini dapat membuat pengidapnya tidak bisa beraktivitas dengan baik. Salah satu cara untuk mengatasi batuk yang tidak kunjung sembuh yaitu dengan obat. Selain dengan obat, ternyata sekarang ada cara yang lebih alami, yaitu dengan menggunakan susu yang mengandung berbagai macam herbal yang berkhasiat dan kaya manfaat. Lalu susu apakah yang mengandung herbal dan dapat membantu meredakan batuk? Nah, bagi teman-teman yang penasaran, tonton video ini sampai selesai ya. Dan bagi teman-teman yang belum subscribe, sempatkan untuk menekan tombol subscribe dan loncengnya. Yuk langsung saja kita lihat videonya. Batuk kronis atau batuk yang tak kunjung sembuh berlangsung dalam waktu yang lama, biasanya lebih dari 1 bulan hingga 2 bulan. Sebenarnya kondisi ini bukan menjadi suatu penyakit, tetapi dapat menjadi gejala dari masalah kesehatan tertentu dan penyebabnya juga sangat bisa beragam. Misalnya paparan polusi udara berlebihan, memiliki kondisi medis seperti infeksi, asma, penyakit asam lambung, atau efek samping dari pemakaian obat tertentu. Selain itu, batuk tak kunjung sembuh juga dapat menunjukkan gejala dari gangguan pada paru-paru, bronkitis kronis, kanker paru, dan masalah pada jantung. Inilah mengapa batuk tak kunjung sembuh tidak boleh dibiarkan dan harus segera mendapatkan penanganan. Akhir-akhir ini, polusi udara semakin meningkat. Ini membuat pernafasanku terganggu dan menjadi batuk-batuk. Akhirnya, aku mencari solusi untuk mengatasi masalah tersebut, yaitu rutin minum susu Etasaha. Susu Etasaha adalah produk susu kambing Etawa yang diformulasikan khusus dengan ekstrak bahan herbal alami untuk menangani masalah pernafasan seperti batuk dan radang. Kombinasi susu kambing Etawa yang kaya akan nutrisi dan bahan herbal yang dipilih secara khusus menciptakan solusi alami yang efektif untuk kesehatan pernafasan teman-teman. Susu Etasaha terbukti 3 kali lebih ampuh melegakan pernafasan teman-teman. Sudah banyak dari teman-teman yang cocok mengkonsumsi susu Etasaha, termasuk juga aku, dan terbebas dari batuk kronis. Seperti yang teman-teman tahu bahwa susu Etawa memiliki kandungan kalsium lebih banyak daripada susu lainnya. Tidak hanya untuk anak-anak dan orang dewasa, susu kambing Etawa juga cocok untuk dikonsumsi lansia. Dengan menggunakan Etasaha secara teratur, teman-teman dapat mengalami bantuan yang signifikan dalam mengatasi masalah pernafasan, seperti batuk dan radang, serta meningkatkan kesehatan secara keseluruhan. Etasaha juga telah tersertifikasi BPOM dan Halal MUI. Ini tentunya membuat teman-teman lebih nyaman untuk meminumnya. Susu Etasaha ini memiliki komposisi yang terdiri dari susu kambing Etawa yang sudah banyak terkenal khasiatnya. Kemudian ekstrak kayu manis. Kayu manis memiliki sifat anti-inflamasi dan anti-mikroba yang membantu meredakan batuk, radang, dan infeksi saluran pernafasan. Serta terdapat juga ekstrak cakar ayam, daun senggugu, dan ekstrak jahe, yang tidak kalah juga kandungan khasiatnya. Selain membantu meredakan batuk, susu Etasaha ini juga membantu meredakan flu dan pilek, membantu meredakan asma, membantu masalah bronkitis, mempercepat pemulihan pneumonia, membantu masalah sinusitis, membantu meredakan alergi pernafasan, dan membantu masalah pernafasan. Untuk kemasan susu Etasaha termasuk premium teman-teman. Di sini ada tulisan Etasaha yang timbul, kemudian ada logo jamunya di atas. Selain itu ada beberapa informasi penting yang tertera di kemasan, seperti tanggal expired, khasiat, petunjuk penyimpanan, komposisi, aturan pakai, petunjuk penyajian, dan yang paling penting adalah ada stiker hologram untuk mengecek keaslian produk yang bisa teman-teman gosok kemudian scan barcode-nya. Ini yang membuat aku tidak ragu lagi untuk rutin minum susu Etasaha. Untuk perkemasannya berisi 200 gram susu Etasaha yang diproduksi oleh CV Bumi Wijaya Cilacap, Indonesia. Untuk harga per boxnya
Ketika video ini dibuat, aku membelinya dengan harga Rp90.000 per boxnya atau per 200 gramnya. Jika teman-teman membeli 2 box, per boxnya harganya Rp85.000, dan jika membeli 3 box, harganya per boxnya Rp83.000. Susu Etasa ini bisa teman-teman dapatkan di e-commerce, toko-toko terdekat maupun di apotik. Biasanya aku minum susu Etasa ini 30 menit setelah makan sehari 2 kali. Dengan aturan penyajiannya yaitu 2-3 sendok makan, kemudian teman-teman seduh dengan air hangat. Kurang lebihnya 200 ml. Aduk hingga larut dan susu Etasa siap untuk diminum. Susu Etasa ini tentunya aman diminum untuk anak-anak usia di atas 1 tahun, remaja, dewasa maupun lansia. Dan boleh juga dikonsumsi bersamaan dengan obat dokter yang tentunya diberi jeda sekitar 1-2 jam sebelum atau setelah minum obat dari dokter. Walaupun berbahan dasar susu kambing, susu Etasa ini sama sekali tidak berasa perengus. Dan perpaduan rempah-rempahnya pun seimbang sehingga rasanya termasuk enak teman-teman. Dan tentunya tidak bikin enek. Etasa diformulasikan oleh pakar secara khusus untuk membantu mengatasi batuk yang tak kunjung sembuh, serta membantu meningkatkan sistem kekebalan tubuh secara alami. Jadi, produk susu Etasa ini merupakan pilihan yang aman dan efektif untuk teman-teman yang mencari solusi alami untuk masalah pernafasan dan membantu mengatasi batuk. Oke, seperti itu saja review susu Etasa. Bagi teman-teman yang masih memiliki pertanyaan, silakan bisa tuliskan di kolom komentar. Terima kasih sudah menyaksikan video ini sampai dan selesai. Semoga teman-teman sehat selalu, always be happy, sampai jumpa, dan have a nice day.